Aya, kakaaro, panangan la lamet. Kanyan mangan tayo. Hello guys, kakaaro, wadya tayo ed panangan! Panangan la lamet! Ngitan si Idol yo, mangan la lamet! Katon kakasabi, tinawag na ya tampol, kaya nanaklak lay naakan ko. Ta panangan la, sakto! Kanyan antoy gawaen ko, di nanaklak lan tampol, nyari bisita da. Mangakan met la ra, kanyan sinmabay ak met la. Birthday to may pamangkin ko. Yan. Imbitado, ha! Ta pananapat na, nairungan et anggapo, kanyan. Una lagi tila ya mangan. Aya so nan-birthday si Cherry Ann. Happy birthday, Cherry Ann. Wadya kami na Calumbuyan. Kanyan mibagkong si too. Nitan mangan tila. Unang subo. Samit so mangan, awa. Nitan mangan ak lamet na leche flan. Aya so favorite ko. Masamit. Matamis manaya. Nyamo so saman. Mangan ak met. Ningawa, baka nari, baga da, buakag ak. Kaya kasimpol tayo met. Nitan walay babay siya. Alageyan na ya manaya, ta piano diretso. Masamit, saman, nitan. Kamot ko lan ikamot, pian makarakel. Ta diretsoan la ya, alageyan eh. Nitan so plato, agak masibaan to, puro dessert tan so gabay ko, araraya. Siyempre, pasimpol tayo met. Kimala so sali, kanyan iyurong ko. Pian makabilo ya mangan. Taliwa met ya buakag. Kamot ko lan ikamot. Mambuabulay so met nen Idol yo. Agalay samit ton mangan na leche flan, inkamot to lan maong. Nitan mambuabulay so met ko. Agi, naupo la may leche flan ya favorite ko, kanyan ombugnog la lamet. Pian natawayan ko la lamet. Aya so nan-birthday amay akablo, nyari classmate to. Agi, walay sisimen ko, anapen ko may leche flan. No wala ni, ta agustoan ko, ta agalay samit. Singa nababaingan ak la ingen ya mangala, ya ombugnog. Nia plato, anggapoy karga ton leche flan, kaya mangala tayo leche flan. Ta wala ni, asim ko. Antoy gawaen tayo? Akadisplay, anggapoy mangala, di siyempre siak so mangala. Ulan ta kila. Tatawayan ko met. Asarapan ak met. Pasensia kila, ta favorite ko ya kasi. Di bali, ta mangala met ya melag. Masamit kasi ya leche flan. Di bali, agko la natawayan tay arum. Basta, atawayan ko la ya leche flan. Naselak la ed saya. Katon mangala na kutsara. Ta, bawasan ko la. Itan kakaaro, akalak la. Mangala tayoy leche flan. Manirol ak ed saya. Ta katoy favorite ko. Di bali, angala ti ni melag. Ompawil ak, no wala ni. Apaetak la, kakaaro, kanyan uminom tayo Coca-Cola, pian nabetelan ak met. Masamit manayay Coke. Nitan, mangakan tayoy fried chicken. Aalanen ko. Katina otit. Maong labat ya mambuabuyay sungot ko, ay. Ay, wala may nabuto may agi. Ay, walay palkot ko. Duaran plastik, sasakey kami may agi ko, no? Tano wala ni punti. Kung siya na ak met la, onya labat so bilay, kakaaro.